قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Юртларым, Аллагь буюрса, бугюнгю ваъза-насигьатыбыз къачан оьлюню атындан садагъа этмеге ярай, шону гьакъындан болажакъ, къардашлар. Бир жума алдын бир тазиятда токътагъан заманда сёйлеп къалгъан эди, къардашлар, тазиятдагъылар. Шу адам оьлсе, бир-бир столлагъа къараса, къып-къызыл бола, тюрлю-тюрлю ашланы кёплюгюнден. Адам оьлюп де битмей, гьайванны соймагъа деп айтып, шогъар чаба. Гелген-гелген адамлагъа шо пакетлени, затланы бере. Шо нечик болагъан затдыр, ислам гьажи, оьлюлеге шулай садагъа этмеге яраймы яда ярамаймы деп. Нечик де гьар токътагъан адам, нече адам бар эди буса, гьарисини оьзюню бир мнениясы, пикрусу бар эди, къардашлар. О саялгъа не заман ва нечик оьлюню атындан садагъа этмек тюз болур, шону гьакъындан бугюн ваъза-насигьат этмек тюз гёрдюм, къардашлар. Булай оьзю, къардашлар, биз барыбыз да билеген кюйде, сав заманында болсун, адам оьлген заманында болсун, садагъа этмек бек уллу затдыр. Гьатта о садагъаны уллулугъуну гьакъындан Къуранда Аллагьу Таала оьзю де кёп ерлерде эсгере. Мугьаммад алейгьиссалату вассаламдан гелген гьадислер де бар, о садагъаны уллулугъуну гьакъындан, ону сыйлылыгъыны гьакъында кёп эсгере. Гьатта садагъа Аллагьу Тааланы ачувун басылта, садагъаны уьстюнде абатлап, гьар бир болмагъа болагъан тюрлю-тюрлю балагьлар абатлап уьстюне чыкъмас деп айтып, садагъаны гьакъында кёп эсгерилген Къуран аятлар, кёп гьадислер бар, къардашлар. Тек садагъа этмек булан кёп уллу яхшылыкъ оьлюге бола деп айтмакъ булан битип къалмай, къардашлар, садагъа этеген заманда гьар бир затны оьзюню этеген къайдасы, кюю бола, этеген ери де бола, къардашлар. О саялгъа адам оьлген заманда лап да оьлюню артындагъылар тергев бермеге тийишли болагъан зат, къардашлар, оьлюню уьстюндеги борчлар. Борчланы гьакъында сёйлеме башлагъанча айтмагъа сюемен, къардашлар. Адамны уьстюнде, елкесинде борчлар бар буса, оьзю оьлгенден сонг замангъа тебермей, сав заманында гьайын этме тарыкъ. Амма нагагь адам оьлгенден сонг адамны уьстюнде борчлар бар буса, шо заман шо оьлген адамны рагьму этип, языгъы чыгъагъан адам бар буса, шо борчларын гьайын этер, оьлюню борчларын гьайын этер, къардашлар. Лап да биринчи борч — намаз. Гьали бу борчланы гьакъындан сёйлей туруп, шариат китапларда булай айта, къардашлар. «Тугьфатул Мугьтаж» деп айтагъан Ибну Гьажар ал-Гьайтами оьзюню уллу китабында айта. «ولو اجتمع زكاة أو حج أو كفارة أو نذر ودين الآدمي في تركة قدمت الزكاة أو نحوها», — дей. «فدين الله أحق بالقضاء», дей. Эгер де адам оьлген заманда оьлюню уьстюнде борчлары бар буса, Аллагьны да, инсанны да арасында байлавлу болгъан борчлар болуп, яда эки инсанны арасында байлавлу болгъан борчлар инсанны уьстюнде бар буса, шо заман эки адамны арасында байлавлу болгъан борчланы кютмекден эсе башлап, оьлюню артында къалгъан адамлар Аллагьны да, инсанны да арасында борчланы кютмекни гьайын этер деп айтып эсгере. Гьали оьзлери айтагъан сёзге далил гелтире бу шариат китапдагъылар Пайхаммар алейгьиссаламдан токъташгъан Бухаридеги гьадиси. Ибну Аббас разияллагьу ангьу айта, ангьума, Пайхаммар алейгьиссаламгъа бир керен къатын гиши гелип сорагъан дей: «Я Расулаллагь, Рамазан айны борч оразасы мени анамны уьстюнде бар. Не этме тарыкъ магъа?» — деп айтды. О заман Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта: «Сен не ойлашасан? Нагагь сени анангны биревге деп айтып борчу бар эди буса, эки инсанны арасында гьакълар бар эди буса, биревге борчлу эди буса, сен не этер эдинг?» — деп айтды. «Ва анамны борчун берип, анамны шу борчдан къутгъарар эдим», — деп айтды. Бу ер, о заман Мугьаммад алейгьиссалату вассалам айта: «Эки адамны арасында борчну бермекден эсе, Аллагьны да, инсанны да арасына борчланы бермек бек тийишли деп айтды. А бу ерде Мугьаммад алейгьиссалам, токъташгъан гьадисине гёре, башлап Аллагьны да, инсанны да арасына борчланы кютме герек, сонг экинчилей эки инсан арасына борчланы кютме тарыкъ деген зат айта. Бу ерде даже Пайхаммар алейгьиссалам айтмай бизге, къардашлар, садагъа этмеге сюннет болгъан гьадислер гьакъында мунда даже сёйленмей, къардашлар. Мисал учун, лап да биринчи борч, иман шагьадат гелтиргенден сонг бусурман адамгъа этмеге тийишли болгъан намаздыр. Намазны гьакъындан эки сёз бар, имам Шафии мазгьабда гелеген. Основной текстде язылагъан биринчи сёз де бар, онда айта, адам оьлгенден сонг къылынмай къалгъан намазлар тёленмей, шогъар фидия, как штраф гьисапда, выкуп гьисапда да шогъар фидия да, штраф да берилмей деп айта. Бу да токъташгъан сёз, имам Шафии мазгьабда гелеген. Тек дагъы да, къардашлар, имам Шафии мазгьабда бар. Бу гьали бу мен айтагъан экинчи сёз де, о да токъташгъан сёз. Биринчи сёзюнг болмаса да, имам Шафии мазгьабда хыйлы алимлер бар. Адам оьлгенден сонг ону уьстюнде борч намазлары бар буса, гьар къылмай къойгъан намазны кафараты, фидиясы, штрафы 600 грамм бир мут болур деп айтды. Мисал учун, адамны бир гюн къылмай къалгъан намазы бар буса, гьар намазына 600 грамм, бир гюн ичинде 600-ню бешге артдырса, 3 кило бола. 3 кило будайны бермеге борчдур, шо къылынмай къалгъан намазны гюнагьына чайылмакъ учун деп. Тек ахыр къыямат гюню Аллагь сюйсе гече, сюймесе гечмей, Аллагьны иши. Тек дюньяда багьаны айтабыз, къардашлар. Олай болгъандан сонг бир айгъа 90 кило болуп токътай. Бир йылгъа болуп токътай 1 тонн 80 кило. Эгер де адамны намазгъа бир йыл узагъына къалгъан намазы бар буса, 1 тонн 80 кило будайны капарат гьисапда пакъырлагъа, мискинлеге бермеге борчдур. Пакетлеге уьлешмеге борч тюгюл, гьайван соймагъа борч тюгюл, башгъа оьзге садагъалар этмеге борч тюгюл. Лап да биринчи борч, шуну гьайын этигиз. Сонг неге булай тергев берме герек? Неге тюгюл эсе, къардашлар, оьзюгюз де эшитгенсиздир. Ахыр къыямат гюн намазны къылмай къойгъан саялгъа Аллагьу Таала шо адамны, Къуранда Аллагьу Таала оьзлеге капирлер деп айтып, жагьаннем агьлюлер деп айтып эсгерген Фиръавндан ва ону ёлдашы Гьаманны бирче жагьаннем ичинде болдурур дей. Намазны къылмай къойгъан саялы. Дагъы да бу намазны къылмай къоймакъ шончакъы уллу гюнагьдыр, адамны оьлтюрген гюнагьдан да артыкъдыр дей. Ят тиштайпаларына къыдыргъанына болгъан гюнагьдан да артыкъдыр дей, намазны къылмай къойгъанына болгъан гюнагь. Гьаракъыны, ичкини ичгенине, наркотиклени къоллагъандан болагъан гюнагьлардан да артыкъдыр дей. Процентден акъча алгъандан болагъан гюнагьдан да артыкъдыр дей. Ва урлагъандан болагъан гюнагьдан да артыкъдыр дей, къылмай къойгъан намазны гюнагьы. Шолай уллу гюнагьлардан болгъандан сонг, къардашлар, шолай оьлген адамны гьайын этмей, шону елкесинден борчун тайдырмакъны гьайын этмей, сюннет садагъалагъа гиришмек тюз болурму дагъы? Сюннет садагъалар этмеген саялгъа Аллагьны алдына баргъанда айтмажакъ, неге сен сюннет садагъалар этмединг деп айтып. Амма Аллагьны алдына баргъанда айтажакъ: «Шу оьлген адамны байлыгъы бар эди, неге сен шону бойнундан, елкесинден борчун тайдырмакъны гьайын этмединг?» деп айтып, къыямат гюн артында къалгъанлардан шону талап этежек, къардашлар. Экинчи борч оразадыр. Сюннет садагъалар гиришгинче этмеге бизге тийишли болгъан борч садагъалар, оразадыр. Къуранда да, гьадислерде оразаны борчуну гьакъында биз кёп керен эшитгенбиз. Адамны тутулмай къалгъан оразасы бар буса, гьар тутулмай къалгъан оразасыны капараты 600 грамм бир мутдур. 30 гюнге артдыргъан заманда, къардашлар, о болуп токътай 18 кило. Алты керен уьч, 18. 18 кило болуп токътай. Мунда имам Шафии мазгьабда, къардашлар, гьар геч этмек саялгъа о бизин штрафыбыз да артадыр. Мисал учун, 10 йыл алдын тутулмай къалгъан оразасы саялгъа оьлген адамны шо бир оразасын 10 керен артдырабыз. Бир ай оразаны да 10 керен артдырсакъ, 18 кило, 180 кило болуп токътай. Адам оьлген заманда шо оьлюню тутулмай къалгъан оразалары бармы экен, ёкъму экен деп айтып, сюннет садагъалар этгинче алдын шо адамны елкесиндеги борч оразаны гьайын этмеге тарыкъ. Борч оразаны тутмагъа гюнагьны гьакъында эсгере туруп геле. Борч оразаны бермесе, Аллагьу Таала оьзюне ачувланар дей. Оьзюгюз ойлашып къарагъыз. Адам оьле турагъан заманда Аллагьу Таала оьзюне ачувлана буса, къабурдан чыкъгъан заманда Аллагьу Таала оьзюне ачувлана буса, магьшарны майданына токътагъан заманда да Аллагьу Таала оьзюне ачувлана буса, шу адам шулай гьалын билмей, биле туруп, борчун, оьлюню уьстюнде борчу бар экенин англаманы англай туруп, гьайванланы союп, пакетлер уьлешме башласакъ, Аллагьны алдына баргъан заманда бизин атабыз яда бизин анабыз айтмасмы: «Гьей, балам, аш да, сув да берип мени сакълагъан, мен сени сакълагъан эдим. Шу оьлген заманда шунда неге гьайын этмединг?» — деп айтып, айып этсе, нечик жавап беребиз? Ондан къайры, оразаны къойгъан, тутмай къойгъанда болагъан гюнагь зина этгенден де артыкъдыр ону гюнагьы дей. Гьаракъы ичгенден де артыкъдыр дей ораза тутмай къойгъанда болагъан гюнагь. Гьатта бирев малын гючден чыгъарып алгъанда болагъан гюнагьдан да артыкъдыр дей ораза тутмай къойгъанда болагъан гюнагь. Гьали ораза тутмай къойгъанда болагъан гюнагь гьакъында эсгере туруп, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта: «Бир керен мен юхлап тура эдим. Мени къырыйыма эки адам гелди». Бу узун хабар, къысгъа кюйде айтаман. Гьасили калам, бу эки де адам муну апара жагьаннемни отунда азап берип турагъан адамлар. Олар салланып, тюбюнде уллу жагьаннем отунда азапгъа тутулгъан эди. Булар ким деп айтып сорагъан заманда, ораза тутмай оьлюп гетген адамлар эди, къардашлар. Уьчюнчюсю борч — закат. Бу кёбюсю гьалда байлагъа геле, къардашлар. Гьали адам оьлген заманда, оьлюню тепсилерине къарасакъ, бир-бирде, гьар заман болмай, бир-бирлерде къып-къызыл бола столну уьстю. Бу адам гёзюн зат сюе, бары да тюрлю-тюрлю ашайгъан ашлары бола. Адам оьлюп де битмей, гьайванлар сойма башлай, башгъа зат этме башлай, геле-геле пакетлер узатма башлай, къардашлар. А о адам елкесинде буса закат борч бар. А закатны гьакъында не дей Пайхаммар алейгьиссалату вассалам? Пайхаммар алейгьиссаламдан гелген гьадислерде: «Шо йылан чырмап, къавуп, агъусу йиберип, шо кюйде азапгъа тутар», — дей, жагьаннемни ичинде болуп турагъан азапдан да къайры. Башгъа оьзге гьадисде айта: «Маниъу закат явмал къиямати финнар». Закатны бермеге гери ургъан адам жагьаннемни ичинде яллажакъ. О саялы нагагь адам оьлген заманда сатыв-алывда машгъул буса, яда башгъа оьзге закат чыгъарайым ишлерине адам машгъул болгъан заманда адам закатын чыгъармагъан буса, шону закат чыгъармагъанын билмей билип, оьзюню артында къалгъанлар шону борчундан къутулмакъны гьайын этмей, башгъа оьзге сюннет садагъалар этген заманда, шо сюннет садагъалар этегенлер, шо оьлюню акъчасына, харжына сюннет садагъа этегенлер гюнагь. Оьзю янындан, оьзюню кисесинден чыгъарып эте буса башгъа иш. Амма оьлюню къалгъан, артына къалгъан акъчасындан шо оьлюню борчлары бар тура туруп, закат, садагъалар зат этмеге ярамай. Дёртюнчюсю, гьажны масъаласы. Къуранда да Аллагьу Таала айта, Пайхаммар алейгьиссалату вассаламдан гелген гьадислерде бар, къардашлар, гьажны къылмагъа борчлугъуну гьакъында. Адам оьлген буса да, инсан уьстюнде къылмай къалгъан гьаж бар эди буса, оьлюню артына къалгъанлагъа да шо оьлюню акъчасы булан гьаж къылмагъа борчлу. Пайхаммар алейгьиссалам айта: «Мата ва гьува лиллагьи асин», — дей. Пайхаммар алейгьиссалам, тюгюл, хатаман, гечип къоюгъуз. Абдуллагь ибн Маъкъалгъа сорагъан бир керен: «Гьажгъа бармагъа гючю де болуп, адам оьлюп къалса, шогъар не айтма боласыз?» — деп айтды. Бу адам айтды дей: «Аллагьгъа аси болуп оьлген адамдыр шодур», — деп айтды дей, къардашлар. О саялы адамны уьстюнде борчу бар буса, гьажгъа бакъгъан якъда, къардашлар, сюннет садагъалар этгинче алдын борчну ахтарма герек. Охугъанлагъа сорама герек. Олар мени атамны яда мени анамны шулай возможностлары бар, эгер де бар эди буса. Возможность ёкъ эди буса, ёкъ эди деп айтып, айтып, англатып, олар атамны борчу бар, ёкъ экенин билип, сонг къалгъан ягъын гьайын этме герек, къардашлар. Амма шо атасыны гьажгъа бакъгъан якъда борчу бар, болмалы бола туруп, шону малына, мюлкюне адам садагъа этме айланса, къардашлар, садагъа этгенде болагъан зувап къайда чы огъар? Гюнагьгъа гирип тюгюл эсе, о адам къутулмас Аллагьны алдында. Сонг дагъы да борчлар, къардашлар, нюзюр этмек, назрун деп айтмас герек. Бу да Аллагьны да, инсанны арасында болагъан борчлардан бириси, нюзюр этмек. инсан оьзю оьзюне борч эте, мисал учун, мен ораза тутажакъман гьар итни гюн. Яда буса мен гьар арба гюн мен садакъа этежекмен. Яда буса мен умра къылажакъман. Яда гьаж этежекмен. Яда буса шу кёпюрню онгаражакъман. Яда татавлар онгаражакъман. Гьар бир Аллагь да, Пайхаммар да сюеген арив, яхшы ишни этежекмен деп айтып, инсан оьз-оьзюне нюдюр этип, борч этсе, шогъар нюдюр деп айтып эсгере. Эгер де инсанны уьстюне нюдюр этген борчлары бар эди буса, мисал учун, ораза. Оразасы бар эди буса, къардашлар, шо оразаны тёлемеге борчлу бола артына къалгъанлар. Пайхаммар алейгьиссалату вассаламдан гелген гьадис бар: «Ман мата ва алейгьи сиям, сама ангьу валийюгьу», — дей. Эгер де адам оьлсе, оьзюню уьстюне борчу да, оразасы да болса, артында къалгъан адамына борчдур шо оьлген адам саялы ораза тутмагъа. Яда буса адам уьстюне гьажы бола, нюдюр этген гьажгъа бармагъа деп айтып. Гьажгъа бармагъа деп айтып нюдюр этген буса, оьлюню малындан артына къалгъанлагъа гьажгъа бармагъа борчдур. Токъташгъан гьадис Ибну Аббас разияллагьу ангьудан геле, бу гьадис Бухариде эсгере, къардашлар. Пайхаммар алейгьиссалам уьстюнде бир къатын гиши гелип айтды: «Я Расулаллагь, мени анам нюдюр этген эди гьаж къылмагъа деп айтып, гьаж къылмай гетди», — деген. «Не этейим?» — деп сорагъан дей. Пайхаммар алейгьиссалам айтды: «Сен анангны атындан гьаж къыл», — деп айтды дей. О нюдюр этежек, шо адам ният этежек, олар: «Мен ният этдим, анам нюдюр этген гьажны анамны атындан яда атам атындан къылмагъа деп айтып ният этип, шулай гьаж къылмагъа да борчдур, къардашлар, шо оьлюню малындан, оьлюню харжындан». Сонг дагъы да, къардашлар, капарат деп айтагъан затлар бола. Этген бир гюнагь ишден чайылмакъгъа этилеген бир яхшы ишдир. Бир садагъа болуп, къулну азат этмек болуп, ораза тутмакъ болуп. Капаратлар кёп тюрлю бола. Гьали оланы гьакъында эсгерме башласа, кёп зат бар. Мисал учун, ораза булан байлавлу болгъан капаратлар бола. Гебин къыймакъ булан байлавлу болгъан капаратлар бола. Яда буса башгъа оьзге ишлер булан байлавлу болгъан капаратлар бола. Ялгъан ант булан байлавлу болгъан капаратлар бола. Инсанны уьстюнде шулай капарат борчу бар буса, шу капарат борчундан къутулма герек. Мисал учун, Рамазан ай болгъан заманда эр-къатын ораза тутуп турагъан заманда напсы елеп болмай, бирче болуп къала. Шо заман эргишиге борчдур, къардашлар, къулу бар буса, къулну азат этмеге, капарат ниятына чыгъармагъа, яда буса 2 айны узагъына бир гюнню арасында уьзмей ораза тутмагъа борчдур. Ораза тутуп болмай буса, 60 пакъырны, 60 мискинни ашатмагъа борч боладыр, къардашлар. Шолай капарат борчу булан, мисал учун, ораза булан байлавлу болгъан капарат борчу булан адам оьлюп къалса, шону артындагъылар шону ахтарып билип, олар шогъар, шо адамны капарат борчу бар эди деп айтып, шо адамны атындан, оьлген адамны атындан 60 пакъырны, мискинни ашатып, шону малындан капаратын чыгъармагъа борч боладыр. Олар шо капарат ниятгъа деп айтып, къардашлар. Дагъы да адам оьлгюнче алдын ону артында етим яшлары бола. Эгер де адам оьлген заманда ону артында къалгъан етимлер бар буса, етимден санала, къардашлар, эгер де яшны атасы да, яда атасыны атасы да ёкъ буса, дедушкасы да, атасы да. Шо етимни артындан, етимни малындан садагъа этмек гьарамдыр. Къуран аятларда бар, эгер де инсан етимни малын ашагъан заманда Аллагьу Таала жагьаннемге гийирип, къурсагъыны ичинде жагьаннем яллайгъан оту булан азапгъа тутар шо адамны деп айтагъан шо Къуран аятларда бар. Гьатта шу етимни, эгер де инсанны борчу бар буса, борчу бар адамгъа, къардашлар, къыргъа, сапаргъа, ёлгъа чыкъмагъа да гьарамдыр. Шо борчну еси шогъар гьалаллыкъ берип тюгюл эсе. Гьали гелейик эки инсанны арасында гьакъ. Мисал учун, мен, мисал учун, Запирге борчлу бусам, мени шо Запирге шо акъчаны бермеге кююм де, имканлыгъым да бар буса, мен нагагь гьажгъа бармагъа деп айтып айлана бусам, къардашлар, магъа полный ходом, мисал учун, Запир ихтияры бар айтмагъа, мени борчум бермей туруп, Исламгьажи бир абат да алма, гьаж къылмагъа. Гьатта игьрам байласам да, муну ихтияры бар мени токътатмагъа, борчун къайтармакъ учун. Шончакъы да шолай уллу зат деп, борч деп айтагъан зат, къардашлар. О саялы нагагь адам сав заманында биревден бир акъчаны борчгъа алгъан эди буса, яда буса биревню топурагъын чыгъарып алгъан эди буса, яда буса биревге зулму этип, хыянат этип, ялгъан ёллар булан малы-мюлкюн чыгъарып алгъан эди буса, эки инсанны арасында болагъан борчлар бар тура туруп, къардашлар, садагъалар, затлар шо оьлюню малындан этмек гьарам. Шулай уллу затдыр, къардашлар. О саялы инсан садагъа этемен деп айтып, оьзю англамайгъан кюйде гюнагьгъа гирмеге бола. О саялы инсан оьлгюнче алдын, оьзю сав заманында васиятны уьстюнде яхшы кюйде ишлемеге тарыкъ. Мен алда васият гьакъындан азына бир ярым сагьат узагъына подробно насигьат этген эдим. Тек шу масъалагъа шу ерге гелген заманда шу ерде бир къысгъа кюйде айтылып къалды. О саялы, къардашлар, адам артына садагъа этеген заманда садагъалагъа да бираз тергев берме герек. Нагагь адам оьлген заманда вакъфуна байлавлу болгъан мал ону уьстюнде болуп къалмагъа бола. Мисал учун, межитге бир топуракъны бере, о адам намартлыкъ этип, кагъызлар этип, межит топурагъын алып, оьзюне мюлк эте. О буса межит топурагъы, вакъфуну топурагъы, о уже гьарам. Шу вакъфуна байлавлу болгъан топуракъ къайтармай туруп, огъар ёл ёкъ, къардашлар, Аллагьны алдына баргъан заманда. Яда буса сатыв-алывуна байлавлу болгъан борчлары бар. Къираз деп айтагъан, яда арендный платалар деп айтагъан. Шулай сатыв-алывуна байлавлу болгъан борчлары бар буса, шо борчланы бермей туруп, оьлюню акъчасындан садагъа этмеге болмайсан. Гьали шу гьали сюннет садагъаны этип болмайсан, борч садагъа бар, борчлар бар туруп деген мен айтагъан сёзлеге сёйлей туруп, Тугьфатул Мугьтаж, Ибну Гьажар язгъан уллу токъташгъан китап, онда булай яза: «Ал-асагьгьу», лап да токъташгъан сёз: «Тагьриму садакъатигьи бима ягьтажу илайгьи лиддайни валав муажжалан лиллагьи ав ли адамийин ла яржу ан язунна лагьу вафаан гьалан фил гьал». Эгер де инсанны елкесинде борч бар буса, адам оьлген, оьлген адамны елкесинде борч бар. Аллагьына байлавлу болгъан борч болсун, яда эки инсанына байлавлу болгъан борч болсун. Шо оьлген адам елкесинде шо борчлар бар тура туруп, шо оьлген адамны атындан, шо оьлген адамны малындан, мюлкюнден алып садагъа этмек гьарамдыр деп айта. Гьали биз айтабыз чы, адам елкесинде борч намазы бар буса, борчдан къутулмай туруп сюннет намазны этмесин деп айтабыз. Шунда да шолай, къардашлар. Адам елкесинде борч малы бар буса, Аллагьны алдында, инсанлар арасында шо борч малны бермей туруп, шо оьлген адамны артындан къалгъан малындан ният этип, сюннет садагъаны этмек гьарам. Я Аллагь, Аллагьу Таала шунда биз этген ваъза-насигьатдан барыбызгъа да пайда алма насип этсин. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Ахырда, къардашлар, юртдагъылагъа айтса да, ихтияр, айтмагъа деп айтып, ихтияр берген эди. Айтмагъа да уяла, бир адам магъа тилеген эди, бир къатын гиши, положением бек бузукъ, Ислам-гьажи, Аллагь, атын да айтмагъа да уяламан. Ярай буса, халкъгъа айтсагъыз, магъа бир кёмек болмас экен деп айтып тилеген эди. Болагъанлар, бу жума, бу бажарылмай буса, гелеген жума тюпдеги ящикге садагъа этсегиз, иншаллагь, шагьатлар булан бирче шу акъчаны шу тарыкъ адамгъа Аллагь буюрса берербиз. Салату жаназа, жаназа намаз болар, къардашлар.